wokhulupirira Mulungu sadzachita manyazi nthawi zonse. Zilibe ntchito kuti lero lino ukudutsa mnyengo yotani, koma as long as ukumukakamira Mulungu, I'm telling you, suzatha ndi manyazi. Olo atakunyoza lero, olo atakuyikira malire, olo atakuthamangisa, olo atakupanga chipongwe china chilichonse, as long as ukumukhulupirira Mulungu, olo atakulankhulira mawu a chipongwe, olo atakuchosa ntchito mwa chipongwe, olo atakupanga chipongwe china chilichonse, as long as ukumukhulupirira Mulungu, iweyo suzatha ndi manyazi. Tikapita kwa Roma chapter 10 verse 11 akunena kuti wokhulupirira Mulungu sadzachita manyazi nthawi zonse. Ndipo tikalowa m'Bible muli zitsanzo zambiri zimene zidakumana ndi nyengo zokhoma, koma ife yoti zidakhulupirira Mulungu tikuona zosatira zake. Mulungu sanawachititse manyazi, koma Mulungu anawachosa manyazi. Example yambirira ndi Yosefe. Yosefe ngakhale anayesa kumukhomerera, anayesa kumubweresera nkhondo zambirimbiri, koma Yosefe sanasiye kumukhulupirira Mulungu. Ndipo tikamaona kumapeto kwa nkhani tikuona kuti Yosefe Mulungu anamudalitsa koposa, ndipo onse amene amalimbana naye anachita manyazi. Womukhulupirira Mulungu sachita manyazi. Tikuona nkhani ya Hana, akuti Hana achina Penina ndi anzake ankamuseka, koma Hana sanasiye kumukhulupirira Mulungu, anamukakamirabe Mulungu. Ndipo tikuona pa mapeto pa Hana, Mulungu adamukweza Hana ndi kumupasa chokhumba yake, ndipo Penina ndi anzake onse anachita manyazi. Amene amamukhulupirira Mulungu sachita manyazi. Zilibe ntchito kuti kudutsa mnyengo yotani, koma Mulungu sadzakuchititsa manyazi. Ndipo tikaona nkhani ya Yobu, akuti Yobu analuza china chilichonse, koma akuti analuza china chilichonse ngakhalenso amakumana ndi zokhoma zosiyanasiyana, koma Yobu adamukakamira Mulungu. Ndipo tikuona mapeto ake, Mulungu akupukuta misozi pa moyo wa Yobu namupangira chatsopano. Wokhulupirira Mulungu sadzachita manyazi. Ndipo tikalowa ku Danieli, akuti Danieli anthu adamukhomerera chifukwa choti amakhulupirira Mulungu. Akuti anthu adamukhomerera mpaka na Danieli ankafuna kumupha, koma chifukwa choti anamukhulupirira Mulungu, Mulungu sanamuchititse manyazi. Ndipo tikamaona zosatira kuti Mulungu anamukweza Danieli pamaso pa adani ake. Iwenso zilibe ntchito kudutsa mnyengo yotani, mukhulupirire Mulungu sadzakuchititsa manyazi. Usafoke ndi zimene anthu akuyankhula, usagwedezeke ndi zimene anthu akukuchitira, koma pitirizabe kumukhulupirira Mulungu. Ngakhale akulankhula kuti mmene udayambira kupemphera Baibulo nchikusintha, mukakamirebe Mulungu. Si lero si mawa, Mulungu wako azakukweza, Mulungu wako azakuyankha, Mulungu wako azakhazika chete adani yako. Popeza umukhulupirira sachita manyazi, pitirizabe kumukhulupirira Mulungu. Nyengo imene kudutsa moyo isakugwedeze.